Shalom, Napukama Parmigota, Parede Maitas yang buku ini nomor 10 ayat sada rodi ayat 10. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anak da Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni toti parbadia natumo palangit dohot tanoon. Amen. Tongono do hatani Tuhan Jehovah, idama au, apala au sadiri uso-uso sogot di biru-biruku, jala uluaku nasida. Tongon pangulului ni parmahan di punguan na ganupari, uju di tonga-tonga ni biru-biru na aka na mapari ibana. Tuang songoni au mangalului biru-biru ku sogot. Haleluya. Tuhan debata pargoguna suatu dosan amanami saleling ni lelengna asi ni roham dona mangaramoti hamisian nasailaon rasi rasa nuai jala asi ni roham dona mangalehon barita naulii
gabe hangulon nami. Sai asi maroham, sai buhai marohanami, jala lehon tondim na badiai, asah buat si hami, sude panogunugum, dohot pambahenan muna bergai. Payan ma hatam di bagasan rohanami, asa mardame jala sonang hami, jala lam ibaru rohanami, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aredi mahita yang buku edi nomor 170 ono ayat 2 dohot 4. Tatangihon ma pati ni debata hima pati tian paupaton. Ingot hamu ma pabadiahon hari Minggu dina onong ari maula hamu nasa silaonmu alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jahoba dewatam doi dan jadi ho mangula akad dina sadari manang anak mupe manang burung manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru. Ro dipinahanmu, ro dipangisini hutani halakpe na mangebat di hutam. Ai dina onong ari do ditopa debata langit dohot tanot, dohot laut, dohot nasa isina. Tungi maradian do ibana di ari papituhoni. Dibaini do ubain na dipasu-pasu debata Jahoba ari paridian nemi. Jala di parbadiai. Tiado lapatan nii odo ikon dihadiari rohatta di bata jala ikon holong rohatta di ibana asa unang tois rohatta diajarna tian hata ni debata ikon badiado hata ni debata di rohatta jala ikon ringgas rohatta tumangihon dohot magguruhon atong rap mangidugugu mahita lau mangulaon patiknai ale tuan debata sai pardugui mah Maredi mahita yang buku pende nomor 274 ayat sada dohot ayat 2.
poti ma dosata martangian mahita. Ale debata nami namara siroha jalan abadia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang 3 hari hami roh tujolom, kuhilala hami rikot do asi ni roham disalut hami alak pardosa. Alani ido ubain nahu paserep hami diri nami sadarion di jolom. Jalahu parhatopot hami tung najot-jot tu hami manibul sian akadalan muna badia songon biru-biru nalilu. Tai unang pabali hami sian jolom alani dosa nami. Aidang halo mohon roham hamatian ni aka pardosa. Alai humabaut ni rohana do lomo ni roham. Asa mangulu tesa mana saluhut hagiduhon nami dohot pangalusion nami marhite-hite panguluhan nami sasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Tai pahot maasi ni roham di ami marhite-hite panindanyon dohot hagugon di tondi parbadia asa tarapul situtu rohanani manjoho asa patun tigor jala daulat hani marpangalaho baen hasangapon di guarmu na badiai. Amen. Baga-baga di debata taringot tu hasesaon dosa. Tatok kido hutanikon ho alai papungu-pungu ku maho muse marhite aka asini roha godang. Tagan di parpiar ni murukku hutaguni ho buhiku tatokin marodopon ho. Alai marhite-hite dengan basa saliling-liling na asiaku ho. Nina Yahoba si paluaho. Asangapon ma di debata nadi gijang. Arede mahita. Pian buku ND nomor 210 sada ayat sada dohot ayat 10. Tatangihon ma hatani debata turpuk epistel di hari mingguon 5 tian Yohanes 10 ayat 10 sada ro di ayat 10 kono. Ujaha hamima parjolo parmahan na denggan do anggo au biseahon parmahan na denggani do hosana humopop akka biru-biruna. Ai si pangan gaji do ibana naso sumarihon akka biru-birui.
tongon amai na manada au jala au manada amai jala kusiaot do kosakku humopok biru-birui. Olat nima saatna martua doakan atu mangion hatani dibata jalan napo nau peopsa amen. Parede mahita sian buku ende nomor 233 ayat 7 dohot ayat 6. Tidakpon ma haporseok tai songon nahina tidakpon idongata saporseon disabdok portibion rap mahita mandok haporseon dibata jauba idu ama patulu nasotusan nah kumopalai dotan haporseon Yesus Kristus anani dibata jauba sesai imana itu si Maria naga begagian siatun di perbadia andora hidup raka nama materi ipaman siarus nama kata doa yang sila nah tua tu banyak turun di mana namun mengulir dari batu naik ke surga kalau menurut siang di batas jauh mana ini patuh nasab terusan di sini ada mampu menyerah nama guru au posea dipun di parbadia Puji-pujian siap pur ama jetut.
BG matik ting sadarion.
Shalom. Tikting kita di Minggon 10 Juli 2026. Napar julu. Goar doho topik ni minggu. Sadarion minggu 10 Juli 2026 masuk mahita tu minggu papitu hodung Trinitatis. Topik minggu sadarion ima hari parulopolopon di bangso ni dewata. Napa dua hon tikting parbagason arjulu nunga majalo pasu-pasu parbagason ima calo situa WL parulia pasaribu ruas ni HKBP Serpong Resort Serpong nomor register 0370 Cianuik Sion Dohot Dahlia Huta Barat. Pasu-pasu parbagason nunga di Patupa di hari Sabtu 27 Juni 2026 di Gereja HKI Sigala-Gala Resort Persiapan Nassau. Nah paduahon, tikting paduahon. Naing majalo pasu-pasu parbagason, ima Juni Anto Padiangan, ruas ni GKPI Padang Sidempuan, Resort Padang Sidempuan. Yanakon ni Waslin Padiangan, Inang Marsaulina Simanukalit. Dohot Sarah Wita Simanukalit, ruas ni HKBP Serpong, Resort Serpong, Boru Niamang Victor Simanukalit Nahinan, Inang Rosida. Pasu-pasu parbagason di Patupa di hari Sabtu 25 Juli 2026, pukul siawib di Gereja GKPI Padang Sidempuan, Resort Padang Sidempuan. Napatoluho tingtik perjulu. Naing majalo pasu-pasu parbagason ma Tima Prikal, Christian Harahap, ruas ni GKPA Penjernihan, Yanakon ni Amang Ranto Cari Harahap, Inang Linda Hotrida Gultom, Dohot Ria Risani Raja Guguk, ruas ni HKBP Serpong Resort Serpong, Boru ni Amang Pariaman Raja Guguk, Inang Ika Lumista Siaturi Nahinan. Pasu-pasu parbagaso di Patupa di hari Sabtu, sada Agustus 2026 pukul waluib di Gereja GKPA Penjernihan. Napatoluhon keluarga naib baru. Mamuka sadarion minggu 10 Juli 2026 keluarga naib baru di Huriatta HKBP Serpong. Keluarga Ahmad Fadil Maulana, Inang Queen Martua Manalu. Nomor register sada tolu 60 Sianuik Parserahon. Nunga di Patadahon nakinga di Permingguan Jamualu. Napaupaton ruas Napida. Mamuka sadarion minggu 10 Juli 2026 perjolo keluarga Preti Halasan Butar-Butar Inang mengatur Elvina Simajutak doho sahala dadanak nomor register 06 Sia 2 Sianuik Perserahan dang betar surat nasida gabe ruas ni HKBP Serpong alanunga pida nasida tu GKI Serpong. Napa duahon keluarga Anderson Situmeang Inang Devi Lucianti Siadari doho sahala danak nomor register 052 sada Cianuik Patmos tang betar surat nasida gabe ruas di HKBP Serpong alandunga pida nasida tu HKBP Medan Tenggara Resort Medan Tenggara. Napalimahon padalaton ruhut permahanion dohot pamisangon manang hukum siasat gereja. Mamuka sadarion minggu 10 Juli 2026 tang rajuma beruas ni Huria Ima Ameriko Oliver Clinton Tambunan Cianuik Patmos alamat Jalo Padidion Padua Halihon dohot Marsaripe di Balian Nihuria obar 7 plak RPP HKBP di 24 Poisada Butirge. Nomor onom donor darah tim kesehatan HKBP Serpong Patupahor kegiatan donor darah di hari Minggu sadarion 10 Juli 2026 pukul 8.30 sahat pukul 10.30 WIB. Ulau donor darah on bekerja sama dohot Palang Merah Indonesia PMI Lebak Banten. Tuak karuas naneng madohoti donor darah hupang idohami asa papidah mobilna tuinganan parkir naso mangabati kendaraan asing. Napa pituhon pelantikan panitia pembangunan periode 2026-2020 lalu. Di hari Minggu sadario 10 Juli 2026 di Parminggo jam 10 sadawib di Patupa Huriatta do pelantikan panitia pembangunan periode 2026
tahatu 2020 nani uluhon ni uluan kuria HKBP Serpong. Saya diramoti Tuhan de Batama aka pengurus na dipabakit sadarion. Napawaluhon hasil perlombaan Parheon Serena Seresot Serpong. Di hari Sabtu 10 Juli 2026 naposobulung HKBP Serpong madohoti perlombaan Parheon Serena Seresot Serpong. Hasil siat perlombaan ini naposobulung HKBP Serpong boy mandapot juara sada di perlombaan lomba Porli Putra, juara sada lomba Porli Putri, juara tolu tarik tambang putra, dohot juara tolu lomba tarik tambang putri. Anggiat ma pencapaiano boy manabba lasni roha, jala manabba motivasi naposobulung HKBP Serpong, asalam magodang di bagasan naporseaon, dohot pakobasion nadinggan di tonga-tonga ni huria. Napasiahon pendaftaran katekisasi CD tahun ajaran 2026-2027. Harjolo Huriatta HKBP Serpong membuka pendaftaran katekisasi CD reguler tu tahun ajaran 2026-2027. Tuaka yang nak perluas di Huria naung marumur 14 tahun tu gijang. Boima mendaftar dirina tu kantor sekretariat di Huriatta. Pendaftaran ditutup di hari Minggu sadarion 10 Juli 2026. Kedua hon, tuaka yang nak ni Huriatta naung tama SMA, natongon kuliah manang naung karejo. Nungga dibuka Huriatta kelas katekisasi CD khusus tahun ajaran 2026-2027. Pendaftaran ditutup di hari Minggu sadarion 10 Juli 2026. Napa 10 hon, pakobasion pertangyangan wik. Patu paon ni Huriatta do pertangyangan wik masuk pukul 20 WIB. Nah perjolo hari Rabu tanggal 22 Juli 2026. Di WIB Betani adong onom keluarga sebagai tuan rumah, boy tabereng di warta. Di WIB Eprata adong tolu keluarga na menjadi tuan rumah, boy tabereng di warta. Di WIB Jerusalem di bagas ni keluarga Albertson Sahala Sibarani dot Lasma Manurung. Di Wik Judea di keluarga Januardi Simatupang, Inang Sandra Gloria Lubatobing. Hari Kamis 27 Juli 2026 di Wik Bethesda, keluarga calon situa Beter Pasaribu, Inang Irene Rahmawati Sitanggang. Di Wik Galilea, tuan rumah Naparjolo keluarga Insinyur Maju Lubis, Sabaria Krisnawati Aritonang, sekaligus Mangapuli. Toh Napaduahon keluarga situa Joner Marihot Raja Guguk, Inang Sita Vera Pangaribuan sekaligus Pangapuli. Di Wik Kanaan, keluarga Edward Simajutak, almarhum Benget Yusraida Lasmani Silitonga. Dohot di keluarga Ferry Juni Haryanto Sibolon, Desi Seni Simajutak sekaligus Mangapuli. Nomor 10 sada, rapat Parhalado HKBP Serpong semester pertama tahun 2026. Di hari Selasa tanggal 21 Juli 2026 pukul 10 Maringana di ruang sermon. Di Patupado rapat Parhalado laho manaringoti evaluasi kegiatan dot anggaran Gereja HKBP Serpong semester perjolo tahun 2026. Sude Parhalado di Gokor laho madohoti rapoti. Pasal 10 dahon PA manang PHD na Posobulung HKBP Serpong. Di hari Sabtu 25 Juli 2026 pukul 10 siawib na Posobulung HKBP Serpong naing patupahon PA manang PHD na niuluhon ni amang pendeta Rahma Simanukalit di bagasat tema Flexing versus Blessing. Lukas 12 ayat 10 tolu 121. Di patupa di ruang sermon HKBP Serpong alani khususoi hamima akan Posobulung ni Huriatta asareta laumadohoti PA manang PHD na Posobulungi. Na pasal 10 toluhon pertangyangan pamuhai katekisasi CD tahun ajaran 2026-2027. Pertangyangan pamuhai katekisasi CD tahun ajaran 2026-2027 naing dipatupa di hari Minggu 26 Juli 2026 pukul 10 tolu WIB di Gereja HKBP Serpong. Alani disosoi Huriatta Masude Parguru Malua manang nadohot CD dohot natorasna parsi dohot di pertangyangan pamuhayon.
Pasapuluh ton pasahat ulos holong turuas nama rumur 70 tahun. Di hari Minggu 26 Juli 2026 di kebaktian pukul 10 sadawib patu paun di huriata do acara pasahat ulos holong tuak karuas di huria nama rumur 70 tahun. Tuak karuas nama rumur 70 tahun ini asa menghubungi si tua di Ganukwik 15 doa subuh. Patu paun di huriata ma ibadah doa subuh di hari Sabtu 25 Juli 2026 pukul 05.30 maringana di gereja HKBP Serpong. Nagabe hasuhuton ni doa subuh on ima wik Betani, wik Bethesda, wik Ebenezer. Asariama ruas ni huriata madohoti ulauni. Nasap plonopon soso asa unang pamasukon surat agong manang surat kaleng tuinganan ni pelian. Mardomu tunaung piga hali adong surat agong manang surat kaleng na di pamasuk tuinganan pelian di tiki parminggo nari minggu. Tadarion parhalado HKBP Serpong mangido tusude ruas asa unang pamasuk ko surat agong manang surat kaleng tuinganan ni pelian. Alama konat turumang ni pangalosion namaralo tupatik pasiahonima. Namar hata tudal dohok makatidakon nasotutu di joloni jolma. Papeol hon uhum manolon nasotutu nama bae surat agong. Opartu RPP HKBP Bidutolu poin walu alamat 27. Songonima suarani titik sadarion Pakobasion Parhepengon Parta Pembangunan Nadumasif Tajahama di warta jemaat dohot warta keuangan naung disagihon di grup WA Wik masing-masing olate. Tapa punguma peliata marede mahitas yang buku ini nomor 382.
Dameni dewatana sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhan nai. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Bang sonima dihamuna kamang dotinang narapi tanong beribadah merhiti live streaming di inganan munabe. Selamat hari Minggu manang dihamuna. Katan diri mata nanaeng si pausoro sorota si tiokota taho madalani hari-hari ningoruta Domingo di pasahaton itu hatta imasianatar surat di Estersia mamuka mesen ayat 10 dan 1 ayat 10 siang doho topik hari parulopo-lopo ni dipangsoni di mata kono mapadohana laos diari nasasadai sanghat do ilangan di colma akana pinunu di bagasan hutan susan dua pani rajai dungeni na rajai matu si Esther colma nai nunga dibunuh halak Yahudi di hutan susan 500 bawa di redepon dohot na 10 anak ni si Haman aha ulaning pinahin nasida di luat nirajai akana asing jala aha dope pangidoanmu ikun lehono do itu ho jala aha dope dihol niroham ikon pasau do dunge ni nasiester ma molo tungdenggan di rohani rajai tai diloas rajaima nang mersugut halak Yahudi akana di Susan mengulahon hopartu parekta sadarion asa digatung nasida na 10 anak ni Hamani tuhau jadi didokon rajaima ikon songoni pahenon paretaipe dilehon do di Susan jala na 10 anak ni si Haman di gatuk kodoi nang diari 14 bulan Adar martungu do halak Yahudi akan di Susan dala dibunuhi di Susan 700 halak alaidang dais tangan nasida anggotu ugasan nasidai alainggolo pasi-pasi ni halak Yahudi akan diluat ni rajai martungu do panguluhon hosa nasidai gabe marhosonangan maradokon musuh nasidai jala dibunuhi halak nama kagiki hon nasida 75.000 halak aledeng dais tangan nasida anggotu ugasan nasidai imana masa diari 10 bulan Adar gabe marhosonangan nasida diari 14 bulan ini gabe dibahen nasida mai ari panggalangan dohot lasmi roha alayang gohala Yahudi akan di Susan marpungudo diari 10 do 14 jala merhasonangan diari 15 bulani jala dibahen mai ari panggalangan dohot lasmi roha dibaheni anggohala Yahudi akan maringan dia kahuta bagaran ari 14 bulan Adar dibahen nasida ari lasmi roha panggalangan dohot ari raya laos masih piringan nasida di ganuk tu ale kalena ima tahatna kurian itu hatna oido gudang nama bakita marlas niroha bahkan lubisian hata marlas niroha ima marulupulo tumipolo tingkatan nilas niroha molo didok na marulupolo di perdalanan ni ngulutan okay. Ra alamonang aro tim na dicintai na buru meruput marsurak bahkan melompat yang kirang iro aku boto mersuku tanong kunek surak-surak na rohama bahkan ada udah mendeli deh mengekspresikan paras ni roha marulopolo ada adong kemenangan ni timna rupane. Guru ita marulupulo marlas ni roha alani akasi songoni ya. Alerung gonahan, arung gona madok hancur aku lai ini na.
Foto madoka hancur aku lain ala talu timna rupani. Urang buboy na marulupulop ala adong kesuksesan dot dan na asing di perdalanan ng ulut tahun. Alay dudiero na tinuju ni topik ni minggo na madok hari parulupulopon di pangso ni debata. Hari parulupulopon dihita ima marhiti tulpukon ala lam tahaporsyai lam kapahaporsyai bahwa debata di bagasan goarnya anakna Tuhan Yesus ima debata nabuwe pahusorhon situasi tanpa harus dari kita usaha yang full power. Boy ima namasa mulatajaha kitab Ester. Pendek ceritanya bahwa bangsa Israel yang di Susan waktu itu sudah harus dibinasakan dan sudah siap semua atas legalitas Raja Ahasveros genosida, memusnahkan suku bangsa. Karena ala integritas nisi Mordehai nagabe nang pemimpin ni halat Yahudi di Susan alesahat iwana nang tu istana Ahasveros naso olo marsopa tu colma tu manusia ala kowar ni debata olah sadaro si sopawan ido di halat Yahudi sema Israel Tuhan itu esa dan adong si sopawan na asing integritas ni si Mordehai nagabi kepercayaan bahkan dia tim pengaman security istana bahkan boy mengalehon jasa tu Raja Ahasveros naik ya membunuh ya ka naso merlomoni roha tu Raja Ahasveros hati-hai sehingga integritas dan kesetiaan kepada Allah menyatakan hanya ada satu Allah yang disembah dan si sopaun jolma membuat pergumulan berat jalan semua adong titah urian itu hatna alai ido na pinahusorni debata secara legalitas kerajaan sudah, tetapi Tuhan memberikan simpul-simpul dalam perjalanan ancaman genosida tersebut agar bangsa Israel diselamatkan. Pakaporsiawan tu debata nawui pahusor hon partikian sian hasusaan tu sada keadaan nalubedenggan imanyan dasorni lasni rohata marurupolo mahita. Ketika itu selalu kita percayai dalam kehidupan kita bahwa ada Tuhan yang hidup yang bisa merubah satu keadaan yang tidak ada lagi harapan, tetapi Tuhan bekerja untuk membalikkan keadaan itu. Justru ancaman, air mata, kekejian dibalikkan menjadi sebuah sukacita. Hurian itu hatna. Gudang naboy ancaman di perdalanan yang urutna. Ale taingot ma bahwa dewata nata sombai di bagasan Kristus adalah Tuhan yang setia. Orang percaya dapat bersuka cita karena Tuhan tetap berkarya bahkan ketika kehadirannya tidak terlihat secara kasat mata. Ale mangula do dewan menuntun kita. Kudu rahita mantok dang dong beharapan. Toy mak koni namai.
Oleh bodoh ada keadaan bahkan kesusahan sendiri pun dipakai Tuhan untuk menghantar kita ke level yang lebih tinggi dalam perjalanan hidup ini. Bisa orang merencanakan hal-hal yang buruk tentang kita yang tidak kita ketahui. Tetapi ketika kita tidak tahu akan ada rancangan-rancangan orang yang mungkin itu dekat dengan kita. Mungkin itu orang yang tidak suka dengan keberhasilan kita. Mungkin itu orang yang tidak suka dengan melihat kesetiaan kita dalam bertuhan Yesus. Tak boleh kosai latah ya. Dengan halak nanatay Tuhan Yesus dangi. Oleh kesetiaan kita di dahalak, kita tidak mau kompromi dengan sesuatu yang Tuhan tidak kehendaki dan orang tidak suka itu. Ingatlah, ada Tuhan yang merajut dan terus berkarya menuntun kita kepada sesuatu keselamatan untuk mendatangkan kebaikan dalam kehidupan kita. Perhatma kita tingulu nama kaporsiai sesuatu, sehingga kalaupun kita harus menghadapi tantangan, kita akan tetap berjuang dan boleh tersenyum dengan tantangan itu karena kita tahu Tuhan ada bersama kita, sehingga kita suatu saat bersorak-sorak, tak terkatakan, bahkan mungkin menangis. Ini tidak mungkin, tapi mungkin sekarang bagi kami. Maka kita akan melihat dan tetap mengagungkan Tuhan dalam kehidupan kita. Kita akan mengalami marulopolo di kita bangsa niriwata, pribadi lepas pribadi, keluarga lepas keluarga, bahkan sebagai komunitas umat Kristiani di dalam perjuangan hidup kita ini, molo sairade hita maparkunahon kemenangan demi kemenangan yang kita lakukan itu di dalam kebenaran dari Tuhan. Di bagasan hasil tongan, kurang doi anak, memang halak batak hidupnya nanti, asal rendah hati. Dia main di dok, morang di ulu-ulu, taruh di surak-surak. Ya. Kan surak-surak yang itu adalah suatu bisa membawa kesombongan. Alimulu ulu-ulu, marulu-ulu, songnya dete marulu-ulu, tondiki. Justru sebenarnya kita sedang mengenal bahwa saya memperoleh sesuatu ini bukan dari diri saya, tetapi anugerah Tuhan. Sehingga itu yang membuat kita boleh bersukacita dengan kata marulu-ulu. Kurian itu hatta mulak mahita. Taparkunahon ma akan nau ngadong dihitai sian hamunangan na pinasa ni Tuhan Yesus jala songoni matorus ita madjalani ari-ari ni ngoluan mardida tujulu bahwa di bagasan hasitongan ni diwata bangsa Israel, ya mungkin itu menjadi kesepakatan perang ya, kesepakatan perang. Aku tarong gunanya di undang-undang ni perang internasional bahwa orang yang sudah mengalahkan satu bangsa itu tidak boleh merampas, mengambil ya semua milik yang ditaklukkan. Bison putih dari 3 hari di dok di bagasat trupuk tahun, ya bangsa Israel tidak mengambil rampasan dan dihahua nasida. Hurian itu harta menjadi sebuah teladan yang perlu kita hidupi, mempergunakan kemenangan daripada Tuhan di dalam kebenaran, sehingga citutu kita marulu-pulu naparpudi siat terpukon. Kemenangan itu diingat, bahkan dilestarikan saat tunuai. Hitung-hitungan di bangsa Israel nangpe dan gabe halak na porsia do penasida di Tuhan Yesus untuk merayakan apa yang dikatakan perayaan Hari Raya Purim. Hari Raya Purim, pur undi
tetapi undi yang mendatangkan kemenangan. Itu menjadi waktu bagi keluarga di tengah-tengah bangsa Yahudi untuk menurunkan cerita bagaimana Tuhan memberikan kemenangan merulupuluk nasida di peristiwa Mordehai, Ahasuerus, dan Ester. Setiap tahun diingat. Bagi kita sekarang, hamonangan na mabek kita ikon marulupuluk terus di perjalanan di ngoruta asing ni akta natapakilalahon di hajol mautai, kesuksesan, keberhasilan kita luput dari berbagai-bagai kelicikan orang yang kita tahu pada akhirnya dalam perjalanan hidup kita kasih tongna ima hamunangan ni Tuhan Yesus. Kemenangan yang dibawa oleh Tuhan Yesus mabek kita marulupuluk jalan keluarga menjadi keluarga tempat nabuhi ganuparenya menceritakan manang diganup kesempatan menceritakan kemenangan apa yang dilakukan oleh Yesus bagi kita secara pribadi dan tengah keluarga kita masing-masing. Mau berkenan itu juga menjadi mungkin mencoba mengingatkan kita sudah membuat video pendek akan arti sebuah keluarga menjadi sekolah misi pertama, di mana sebenarnya Amang Inang dan di seminari STT HKBP Parcolo adong sekolah misi, sekolah di mana ada orang dipersiapkan untuk diutus pergi memberitakan Injil. Dan lembaga misi RMG yang mengutus Oputa Opunomensen secara khusus memberitakan Injil. Alena parculu sehari sasitong nak ikon ingotota sekolah misi ima keluarga, di mana ruang perbuatan-perbuatan Tuhan yang ajaib dalam kehidupan kita. Kurikulum dari sekolah misi itu adalah bagaimana orang tua mengajarkan hidup berdoa, membaca Alkitab, mempraktekkan kasih satu dengan yang lain sederhana antara orang tua dan anak-anak, antara suami dan istri. Sebelum mereka diutus, kita diutus ke berbagai kasih yang lebih lagi dan lebih luas. Songona masa diterupukon, lasmirohai disalurkan, dipatuduhon, saling membagi. Masih piringan ninna, masih piringan. Kau indah sekali. Dimulai dari keluarga. Dosen guru pertama sekolah misi itu adalah orang tua. Dan doktor-doktor teologi alai Natoras. Dia menjadi pengajar-pengajar iman. Jika dengan demikian, amanginan moloneng dihita do ulu-ulu na ni parade di dewata di kita. Mari kita gunakan mewarisi iman itu penting melalui keluarga kita. Tak salah memikirkan bahwa salam sejahtera keluarga ta, silakanlah
Tapi jangan lupa untuk membuat dasar yang kokoh, sehingga kesuksesan itu tidak menjadi salah. Bahkan seperti pengalaman bangsa Israel, sehingga mereka melupakan karya-karya Tuhan yang membawa mereka keluar dari Mesir, meninggalkan Tuhan. Sekarang kita diingatkan, dan Allah kami songoni. Kalau merhiti keluarga kami, naik suan pewarisan iman di perdalanan yang ngoluta. Asa marhamunangan kita nang anggota ni keluarga ta mengeru wiragam ni hamaulon narong nuai tantangan hidup yang tidak terelakkan dengan teknologi digital yang canggih yang bisa disalahgunakan dan membuat semakin berat tantangan ini di dalam keluarga. Mari kita siuman sadar kembali kepada Sang Pencipta kita. Asa dihita ulu-ulu, dihita lasmi roha bagi kita sukacita. Ayat parpudi hubuat sian 100 Pesalmen 120 omanyan dagai beta tio. Pesalmen 120 Mazmur 126 ayat 5 1 ayat ono didok sengono. Akana marilu-ilu laho manabur marulupolo dosogot laho manggotil. Mardala-dala pe ibana huhu tangis pausung-usung bone si sabur honoton rodi ibana sogot marulupolo mengusung akka tibalanna. Ini janji Tuhan. Mari kita jalani dengan melihat sukacita nang dihita ulupolo sogot di perdalanan ni ngulu tahun tasawur ma nampe boi maol kurang diterima. Tapi kalau itu sebuah kebenaran, lakukan dan berintegritas. Sangat si Mordechai, sangat si Esther, dia tidak mau menjadi pribadi yang egois. Dia sudah permasyuri. Seharusnya dia akan takut kehilangan segala-galanya, tetapi dia lebih takut kepada Tuhan. Saya mau berbagi. Bahkan imannya mengatakan suruh semua umat Israel berdoa dan berpuasa. Isido halua marulupolo nasira nangpe marilu-ilu nangpe tangis pausung-usung takka porsiona di Tuhani ada di sido nasira macakon polo-polo. Tuhan yang menyertai, Tuhan yang memberikan hikmat dan bijaksana, Tuhan yang menggembalakan kita. Tadok Tuhan kodo parmahan nadingkan dia. Tosoni manang dihanguna panitia pembangunan nami yang dilantik untuk periode 2026-2020. Dinang rapi ta kelilingon. Mungkin rakma lembaran baru nang pestok lama. Nanti ada yang dohonon. Ya kadang di luar semua dugaan kita. Apa yang sedang kita alami saat ini biarlah itu menjadi sebuah tantangan iman dan tidak tergeserkan dengan hal-hal yang mau menyelewengkan. Mulu di luas Tuhan ni ayah beke biasa manginongi do di rohan Tuhan. Alai hapor siya kumadok asalam uduk serep dorhanawi mangula honon asa titikina ulam tabba ulo-ulo marhitia karagam ni tantangan na woi ta do piripi dak do buat dope dung dilantik kamu muse tetapi doa kami semua amang inang panitia ingatlah Tuhan menyertai. Maka kita marlas ni roha detikina idaun ni ruas ni huria dinikmati sekolah minggu doa remaja itu visi kita. Itu yang mau kita lihat bagaimana mereka akan berkilau memakai tempat itu ke depan dengan musik yang mungkin lebih baik, AC yang lebih dingin, lana asing bahkan nawoi di alaman nai na sudah bermain do tabani na adong nuai
sehingga lokasi gereja ini menjadi lokasi pembelajaran bagi anak-anak kita di HKBP Serpong. Tuhan menguatkan, Tuhan mempersatukan kita dalam satu visi tentang apa yang sedang dan akan terus kita selesaikan. Amin. Martani yang mahitan Tuhan mulia tema di perdalanan ni bangsong nagabi camita di hami di tikyon bahwa horo Tuhan naboy pahusorhon partikian di hami sian hasusaan tulas ni roha sian ilu tu go polo-polo sian halu jawon gabi adong di hami nang amonangan mulak gogo alani adongan yonmu asih maruhama liamang dalam patuduhon may ibagasan nguru nami kala luas kami nang menikmati nawoy na nilehonmu di hami na upaklalok kami mariti ng paparkunahoni ibagasan hasitongan ni hatam dan gabi ulau kanat kana solo maniroham marhiti ragam ni pasu-pasu mi Tuhan kala upake hami ma nang akapartikyan ni ngolu namion bican adong dope di hami ngolu na nilehon mi tu hami isima hami tercolma naik mewariskan palumehon aporsion nami tu sudut na poso di tonga-tonga ni huriang khususnya di HKBP Serpongon walau sadari on dilantik panitia pembangunan mengudu tiap kagulaon periode 2026 tu 2020 lalu postur rohanami Tuhan perkukuangmu nang akamanami nanami nagabi panitia jala tarida nang dukungan nami dak kanau dinadengkan pican adong kesempatan di hami asa marhiti siani idaw nami nang aka generasi nawoy Tuhan manoruson haporsion nami marhiti nang huriam asing ni aka keluarga demi keluarga Tuhan pasu-pasu nang saluhut na ngulu nami tu joloanon tu saminggu nang pasaton mo tu hami Tuhan mula dong akahamalon na naik si selesanon nami Tuhan asiroham lehon di hami bisuk habis taran mula martangi yang ruas di huria mono yang rotu arupanmu marhiti ibadahon Tuhan alusi mahami opahar tulomo di roham lehom madihame ditiki nabi aka narikoti podo permahan bulut dihami permahan adenggan roh nasai dijulu madopang musuh nami jalan manuki hon hami tu capalan nalong agdo tu aik natiu hutangi kami maswaram jalan utadahame nang suaram jala hope Tuhan upike suara nami marhiti katang yang nami ape holsone rohanami na hubuah kami nang satu bagat coroong na ape wang dia waranami situ hohon nami asih maruham molotung ikut dalanan nami dobe alai posdo rohanami adong dohon narap do kami margugoyong kami mangusungi sudina asa marulupulo pami ditikina marnida papahenanmu na di luar ni nalar nami na di luar ni salut na hupikira kami bahkan na hutangnya kok kami boy patukonmu di kami ya kadongan nami nanuain boy marukil jalan ni persahiton ani Tuhan asiroham saya patuku hapur syawm nasira paso-paso kadanan hai pason di nasira lehon gugu dan bengek ni roha diaka anggota keluarga na merawat nasira aliaman unang luas matili bahkan madabu tu pangucunan alai las ni roha na sakoyma di nasira mangargahon aka anggota keluarga na tua-tua na peak di poroman nasira noeng na suwobe
mengulahon aktivitas asirohang Tuhan. Unang luasnya marlilik-lilik mulutung ikoni nama-nama sa dingulu nasida. Sunang gabi ro pangucunan tu akapinoparna. Leho mana dumengkan. Dia kada tua-tua nami nang peak songoni di kuruman nasida. Olarong aka naboy mangapati tulus lakana sida Tuhan merhiti-hiti ore Tuhan Yesus Kristus upat may nabulus roh nasida di bagasan hapur siya nasida Tuho di perdalanan ning mulu di Portivion kali Tuhan leho manang na mga cari na mga lewang piso kapistaran di naong masuk akayanak kon nami itu tahun ajaran baru itu ngatongan di persikolan nasida be lehon semangat lehon nang kerja keras dohot belajar keras di rohanya kayak anak konami merhiti panugun-nugun dohot kerjasama nang natoras tu guru di kola dohot nang anak konami asang giat nang nasida kabihalak nabisuk napistar natibo parbinatuana jalan nama biar midaho dohot nang nadenggan parangena laho sanggap di koharmu patuk akan narikoti Tuhan masuk-masuk asa ulau ni ruas ni huriang sederhana sama dia pe Tuhan ulau na pinasahatmu tu akar ruas ni huriang ukak mapat di luan di langit usehon madina sida titikina akan nawui patukon narikot terlumo bima dina sekolah hong papor haton aka yanakon tu aka sekolah na tumibo ali Tuhan postorohan nami ma nasay mga raja inguro nami kuasoni ng panitia pembangunan nami Tuhan urupi ma nasidarap doa tami saluhut na asa marsangap ko aramu di bagasan Kristus Yesus martangya kami Tuhan amen. Mari di mahitahut papu mobil ya.
Panitia Pembangunan periode 2026-2020 lalu Marendehita nomor 156 ayat 4. Tapi kema di caho namang Sekretaris Surya SK ni panitia. Surat Keputusan Ketetapan nomor 17/21.06.01/7 Romawi /2026 tentang Panitia Pembangunan HKBP Serpong Resort Serpong, Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Serpong menimbang perlunya pemilihan pengangkatan dan penetapan Panitia Pembangunan HKBP Serpong Resort Serpong Distrik 21 Banten, mengingat satu petunjuk pelaksanaan aturan dan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen keempat bab 10 Romawi pasal 1.1.3. 2. Periodisasi Panitia Pembangunan HKBP Serpong periode 2024-2026. Perlunya mengangkat Panitia Pembangunan HKBP Serpong periode 2026-2028. Memperhatikan satu, rapat fungsionaris HKBP Serpong dengan Panitia Pembangunan periode 2024-2026. 2. Dan rapat Paralado Serpong pada tanggal 17 Juli 2026 tentang Panitia Pembangunan HKBP Serpong. Memutuskan menetapkan mengangkat nama-nama sebagaimana terdapat dalam lampiran surat keputusan ini menjadi Panitia Pembangunan di Gereja HKBP Serpong tahun 2026, masa kerja 2 tahun terhitung mulai 19 Juli 2026 sampai dengan 18 Juli 2028 dengan ketentuan sebagai berikut. 1. Melaksanakan tugas kepanitiaan pembangunan Gereja HKBP Serpong dengan sebaik-baiknya dan setulus hati dalam bimbingan Roh Kudus. 2. Mempersiapkan segala sesuatunya dan melaksanakan penambahan dan atau pembangunan gedung sekolah minggu serta ruang serbaguna di lingkungan Gereja HKBP Serpong. 3. Mempersiapkan dan melaksanakan penambahan kepembelian lahan sebagai lahan parkir di lingkungan Gereja HKBP Serpong. 4. Bertanggung jawab dalam pencarian pengumpulan dana dari jemaat, donatur, simpatisan yang ada di dalam dan di luar HKBP Serpong untuk pelaksanaan dan pencapaian tugas panitia pembangunan. 5. Berkoordinasi dengan pimpinan jemaat HKBP Serpong, Paralado dan Penasihat. 6. Bertanggung jawab kepada pimpinan jemaat HKBP Serpong. 7. Pada masa akhir periode menyampaikan laporan tugas kepada pimpinan jemaat HKBP Serpong. 8. Bila ada kekeliruan, kekurangan di dalam membuat surat keputusan dan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki sebagaimana mestinya. Demikian surat keputusan ini diperbuat untuk dimaklumi dan dilaksanakan ditetapkan di Serpong 19 Juli 2026. Pendeta HKBP Resort Serpong, Pendeta Sarlen Lumban Tobing STH MA, ditandatangani dan distempel. Pada saat kami bacakan nama-nama, kami berharap saya langsung maju ke depan. Lampiran SK nomor 17/21.06.01/7 Romawi /2026. Susunan Panitia Pembangunan HKBP Serpong periode 2026-2028. Pelindung Pendeta HKBP Resort Serpong. Penasihat 1. Pendeta Fungsional HKBP Serpong. 2. Robert Tampu Bolon. 3. Pahala Simanjuntak. 4. Benyamin Sibarani. Ketua Rudianto Batara Hasdungan Huta Julu. Sekretaris
Gilbert Teddy Naibaho, Bendahara Liston Hutapea. Bidang Perencanaan dan Konstruksi 1. Daniel Sitohang. 2. Sintua Dihot Parasian Simarmata. 3. Carlos Manik. Bidang Humas Perizinan dan Keamanan Lingkungan 1. Sintua Juhari Pangaribuan. 2. David Simanjuntak. 3. Antoni Perlindungan Hutahayan. Bidang Hukum Nikodemus Silaban. Bidang Dana 1. Agus Pinondang Halomuan Panjaitan. 2. Van Basten Panjaitan. 3. Sintua Londung Brisman Sitorus. 4. Sintua David Kiki Baringin Maruli Tua Samosir. 5. Anju Hamonangan Gultom dari Wik Betel. 6. Calon Sintua Beter Pasaribu dari Wik Bethesda. 7. Alex Bram Suheri Sianturi dari Wik Ebenezer. 8. Ray Desman Sahat Perdamaian Simanulang dari Wik Efrata. 9. Maria Lestari Siagian dari Wik Galilea. 10. Antoni Perlindungan Hutahayan dari Wik Yerusalem. 11. Sihot Simanulang dari Wik Yudea. 12. Pirena Nenggolan dari Wik Kanaan. 13. Bernard Mesani Halomuan Naibaho dari Wik Nazaret. 14. Andri Saud Jubinson Sitorus dari Wik Patmos. 15. Edward Maringan Parningotan Simamora Wik Sion. 16. Saud Malau dari Wik Jordan. Ditetapkan di Serpong 19 Juli 2026 Pendeta HKBP Resort Serpong Pendeta Sarlen Nuban Tobing STH MA. Tanda tangani dan distempel. Pemokaman dotinang Pendeta KP Resort Serpong nama rojahan tu aturan peraturan HKBP tahun 2002 dung amandemen paupaton Patakason para dion muna gabe parhaladu ni huria nama kubasi songon panitia pembangunan periode 2026-2020 lalu di tengah ni huriaon BH naolo dohamu mengula ulau na pinasahat dohamu opartu isi ni surat ketetapan naung binege munai moluna radido rohamuna dok hamuma alus muna. Marhite-hite goarni de mata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni tonte parwadia. Ulantik mahamu gabi panitia pembangunan 2026 satu 2020 di Buriaun. Pobartu ulaun na pinasahat hamu sadarion. Nai di pargogoi. Jala di patau de batasi tulus adai mahamu mengulahon ulaun na asa marsangap kuarna. Marhite ulamuna dalam marpungaran harajauna di huriana dohot tina umaliangna. Amin. Kemudian itu hatta bahwa anong sahalaksian teksidana ima amang firman syahan nasian be ila delpia naso di cau naking ala di warta nadong diita nunga adong war nasi. Mohon maaf tiaka ahurana. Boleh deh. Jadi di hamuna kamang do inang naposobulong sude akahangge na pinaribot omma aka amang do tinang nagabi panitia pembangunan di Huriata lau makowasi lau naipasi
dua bagas naon ripatu jolo ni ruas ni huriatta di huwasan nasida pakatik kinana ingro tauan mana sida di hasadaon ni roha di rasa roha sa pikiran dosa ada tujuan asangkiat marhiti nang sida nasida lamar bungaran harajaon ni dewata pitonga-tonga ni huriana AKBP Serpong sasoni mana bihamuna kamang dotina markuku mahamuma dada marohamuna angkiat marhamonang kamunang molontung adongaka ambatan tantangan pos rohamuna adong do akar ruas ni huria naradi jala say huwas laho makubasi marhite nang pembangunan ni huriata mau lihat tema Tuhan tama nama masuk-masuk mulak mahamu tuinganam tapa ulma parminggota jong mahita saluhutna maredihitasion PT nomor 127 ayat ono. Tatangyak kon mapiliata ali dewata amanami nadi banua kicang odo haroruan ni saluhut silehon-lehon nadengkan do nasa ulibasa na mauliutus upasat hami masyana nilehon mitu hami pilihan nami tuho rajalo mai kebe uap nahutus di jolom pasu-pasu mai jala ramoti asa hupan hasya kami pilihanon pati bulhon harajaon muri tonga-tongani huriam dohot di portibion Wuhai marohanami marhite-hite todim asalam hutan dahami godang nisi leon lehon mitu hami asalam girgir hami madok mauliyate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ali amanami nadi banua kitcang saya pinarbadi amakwarmu tero maharajaonmu saya saut malomo ni roham di banua tongaon songon nadi banua kitcang lehon matuhami sadarion pangoluan siap hari dei sama dusa nami songon panesa nami di dusa ni dongan namar dusa tuhami unak kami tokihon tu pangujunan Panua mahami sian pangago. Sa
pasu-pasu cala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan dewata mabohina tuho cala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho cala di pasaur honma damena tu totim. Amin.